สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับวันนี้ผมจะแนะนำวิธีการเรียนให้ประสบความสำเร็จกับสถาบันการศึกษาทางไกลของเรานะครับผม 1. นักศึกษาควรทำแบบฝึกหัดให้ครบทั้ง15หน่วยนะครับ 2. นักศึกษาควรที่จะทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนด้วยสุดท้ายครับนักศึกษาควรที่จะสอบให้ตรงเวลานะครับผมขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับการเรียนทางไกลกับสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับผมสวัสดีครับ Good afternoon and welcome back again to another edition of Hometown. So in my last tape, I had talked to you about hometown. So today I'm going to talk to you more about what is a hometown and how do you describe a hometown. So welcome to my class again. This is Ajahn Brian from Bangkok Thonburi University. I'm going to teach to you about distance education. So those of you who are at home watching TV and watching this program and would like to learn about hometown, today I'm going to teach you more about what is a hometown. สวัสดีครับ and this อันนี้เป็นอาจารย์ Brian คุยสอนมาจากม.กรุงเทพธนบุรีนะครับวันนี้เรียนบทที่4 hometown ภาษาไทยเรียกว่าบ้านเกิดนะครับ so today we are going to study where do you call or which place do you call it as a hometown? All right? Now, a hometown is a place where you're born, where you are registered, where you live since you were a kid, since you were a little boy or a little girl. Now, my hometown is in Goa. So I'm from Goa, and Goa is my hometown. That's where I was born, and that's where my parents and my family lives.Okay, so some of you are from Surat Thani, some of you are from Nan, from Chiang Mai, Chiang Rai, so different places in Thailand. So whenever someone asks you, where were you born or where are you from, what's your hometown, and then you got to say, my hometown is Surat Thani, my hometown is Chiang Mai, my hometown is Bangkok, or whatever it is.โอเคถ้าสมมุติว่าใครโทรอยู่ถ้าถามอยู่ขอโทษมีใครถามคุณมาจากที่ไหนบ้านเกิดที่ไหนก็ต้องพูดฉันมาจากเชียงรายเชียงใหม่น่านพะเยาที่ไหนก็ได้เป็นจังหวัดต่างจังหวัดที่ไหนก็ได้ so now a hometown is a place where you are born where you live you may move ย้ายไปกรุงเทพมาได้มาทำงานมาเรียนมาได้นักเรียนตอนนี้ BTU มาจากต่างจังหวัดมาจากนราธิวาสยะลาปัตตานีออกมาจากอำนาจเจริญมุกดาหารโอเคออกมาจากfrom เชียงรายน่านพะเยามีหลายที่มากรุงเทพมาเรียบคลองทวีวัฒนะมากรุงเทพธนบุรีมาเรียน so ถ้าใครฝรั่งเจอกันบอกว่า where is your hometown ก็เรียกว่า where มีที่ไหน where is your hometown อยู่ต้องตอบ my hometown is in and บอกชื่อต่างจังหวัดบอก my hometown is in Nan my hometown is in Chiang Mai my hometown is in Yala my hometown is in Narathiwat okay so that is called your hometown it's a place where you live so you ต้องมีบ้านหมายเลข you should have a number of your house now เวลา you พูดหมายเลขใช่ไหมพูดเลขบ้านเลขต้องใช้ตัวต้องพูดสมมุติว่าyourบ้านหมายเลข148ต้องใช้148/100หรือ100/148ไม่ใช่100/148อันนี้พูดไม่ได้ต้องมีเลขอันหนึ่งต้องพูด supposing your บ้านหมายเลข64/748 so ต้องจะ64/748ต้องพูดแบบนี้เข้าใจใช่ไหม so where is your hometown my hometown is in Yala what is your house number บ้านหมายเลขอะไรโอเคต้องพูด
246/148 or 246/20 out there whatever the number is. I don't know what is the number of your house. Okay, so you mustn't get confused. ไม่ต้องงงเอามาจากที่ไหน hometown คืออะไร no hometown means you เกิดที่ไหน wherever you born ถ้าอยู่ย้ายไป to สมมติว่าอยู่เกิดอยู่ที่สุราษฎร์ธานีแต่ว่าอยู่ย้ายไปอำนาจเจริญย้ายไปน่านโอเคอันนี้เป็นต้องแต่ว่า hometown ของอยู่ที่ไหนเกิดที่ไหนโอเคฉันเกิดมหาสารคามโอเคแล้วก็ย้ายไปสุราษฎร์ธานีย้ายไปเชียงรายย้ายไปที่ไหนก็ได้ alright so the place where you are born is the place where you want to be back again อยากกลับบ้าน that's where you're born now whenever you talk about the hometown it could be you could be living in a house เป็นหมู่บ้าน I live in a village okay you can call it Pruksa village or you can say there are so many names you know like there are many names of villages so each village has a name ทุกหมู่บ้านมีเป็นชื่อ okay like for example Salaya village or for example Mahidol village or for example Pruksa villa whatever it is there are many or for example Nirvana village something like that there will be every muban has a village has a name where you're born and where your house is okay supposing you live in an apartment อยู่ที่ apartment ต้องบอกชื่อ apartment the name of my apartment is TD Place the name of my apartment is Q House or the name of my apartment is Salaya Village something like that the name of the building every building has a name ทุกตึกมีชื่อด้วย because เวลาส่งจดหมาย when I want to send you a letter you have to give the correct address okay your address เป็นเขียนอะไร okay supposing you say Mr. Brian Fernandez okay ต่อ Q House okay อันนี้เป็นตึกชื่อตึก Q House room number 46ห้องหมายเลข46 then 16/10 หมู่1หมู่1 and เรียบคลองทวีวัฒนะเรียบคลองทวีวัฒนะเรียบคลอง Bangkok so you have to give the correct address where you were born that's where your hometown is so whenever you write a letter you should be very clear to write the letter in a very clear way ต้องเขียนจดหมายต้องเขียน address very clearly ถ้า address ไม่ clear if your address is not clear maybe your letter will go round and round the whole world ถ้าไปทั่วโลกจดหมายแล้วก็ไม่ทัน because หมายเลขผิดหรือรหัสไปรษณีย์ผิด or address is wrong so when you write something supposing your house number is 46บ้านเลข46 and you เขียน64ไม่ได้เลย it cannot reach because the house number is ปกติเป็น46 you เขียน64ไม่ทันเลย so when you write an address and you want a letter อยากได้จดหมายมาตรงเวลามาที่นู่นตรงเวลาตรงมาตรงไม่ต้องไปรอบไป you have to be very clear in your hometown then in your hometown you have a neighborhood means เพื่อนบ้าน like you have Mr. X is your neighbor Mr. Y is your neighbor Mr. B is your neighbor ต้องมี neighborhood so you have in one ซอย maybe you have 4 houses in ซอย1ซอย100ทับ2โอเคอยู่เป็นซอย100ทับ2มี4บ้านมี4 house โอเคบ้าน1ของอยู่บ้าน2 Mr. X Mr. B Mr. C and Mr. D okay me you know this is my neighborhood or this is my neighbor ออกเสียง neighbor สะกด NEIGHBOUR neighbor ไม่มี neighbor he is my neighbor what's his name his name is Mr. B this is my neighbor now สมมุติว่า your house is in the middle this is your house okay and you have a house on your right and you have a house on your left มีบ้านซ้ายมือแล้วก็ขวามือด้วย
Okay, so when I say, oh, Mr. B is my right hand neighbor, means Mr. B เพื่อนบ้านอยู่ขวามือ Mr. C is my left hand neighbor, Mr. C เป็นเพื่อนบ้านของซ้ายมืออันนี้ขวามือ so you should be able to describe, oh, he's my neighbor. And then when you talk about neighbors, when you talk คุยกับเพื่อนบ้าน or คุยกับ Mr. B กับ Mr. C Mr. B is a doctor เป็นหมอ Mr. C is an accountant เป็นบัญชีนักบัญชีโอเค so you ต้องรู้ด้วยรู้เป็น Mr. B ทำงานอะไร Mr. C ทำงานอะไร when you live in a neighborhood you should know your neighbors ต้องรู้กับเพื่อนเพราะว่าช่วยกันได้ถ้าอยู่ไม่สบายอะไรมีเพื่อนมาช่วยกันได้ทะเลาะกันกับเพื่อนไม่ได้ no you got to be friends with your neighbor you should know who your neighbors are ต้องรู้เป็นMr. B is a doctor he works at St. Louis Hospital his wife is a nurse เป็นพยาบาล and he has got 2 children they study at Satit Bangkok Thonburi University Satit School wow so you know everything เอาไหมนะถ้าอยู่อยากแนะนำ your เพื่อนบ้าน you say okay Mr. B is my neighbor he is a doctor he works at St. Louis Hospital his wife is a nurse they have 2 children they study at Bangkok Thonburi Satit School or they study at Bangkok Thonburi Demonstration School โอเคภาษาไทย Mr. B เพื่อนบ้านของฉันเป็นหมอนะครับเมียของฮิมเป็นภรรยาเป็นพยาบาลนะครับ Mr. B มีลูก2 คนเรียนเป็นโรงเรียนมอกรุงเทพธนบุรี Demonstration School โอเคต่อไป Mr. C is an accountant is a บัญชี okay he works for Central Department Store Central Group of Companies so Mr. C is an accountant he works for Central Group of Companies his wife is a teacher and they have 1 child and their daughter studies at Bangkok Thonburi University okay so ภาษาไทย Mr. C เป็นนักบัญชี he ทำงานเป็นบริษัทเซ็นทรัล CP Group and เมียของ him เป็นครูเป็น teacher and ได้มีลูกคนเดียวเรียนมอกรุงเทพธนบุรีนักศึกษาปี 1 okay so this is your hometown now when you talk about a hometown มีอะไรบ้าง in your hometown when you speak about your hometown you got to say there is เอกพจน์ there are พหุพจน์ there isn't ไม่มี there aren't ไม่มี is there คำถาม are there คำถามอีกรอบหนึ่งนะครับเวลาทำบอกว่าเป็นหมู่บ้านของอายมีอะไรบ้างต้องมีเอกพจน์แล้วก็พหุพจน์เอกพจน์คืออะไรเป็นอันหนึ่งพหุพจน์มากกว่าหนึ่งสมมุติว่าอยู่อยากพูดหมู่บ้านของฉันมี7ต้องพูด there is a 7-Eleven in my village ถ้าอยู่อยากพูดมี 7-Eleven แล้วก็มินิมาร์ทด้วยมี2 อย่าง so there are two mini marts in my hometown so เวลามากกว่าหนึ่งต้องใช้ there are ถ้าเอกพจน์ต้องใช้ there is ไม่มี there isn't a 7-Eleven there aren't any mini marts คำถาม is there a 7-Eleven in your hometown มีไหมถ้ามากกว่าหนึ่ง are there mini marts in your hometownอีกรอบหนึ่งนะครับ one more time ถ้าอยู่อยาก describe your hometown ต้องมี there is เอกพจน์ there are พหุพจน์ there isn't ปฏิเสธเอกพจน์ there aren't พหุพจน์ปฏิเสธ is there คำถามเอกพจน์ are there คำถามพหุพจน์ตัวอย่าง example there is a 7-Eleven in my hometown there is a 7-Eleven in my hometown ถ้าไม่มี there isn't a pub in my hometown ของฉันไม่มี pub
คำถาม is there a department store in your hometown ก็ถามว่า hometown ของอยู่มีhome มี central แล้วก็ emporium ไอคอนสยามแบบนี้มีไหม is there โอเคถ้าพหูพจน์ต้องใช้ there are 2 schools in my hometown there are 2 schools in my hometown บอกว่ามีโรงเรียนสองโรงเรียนอยู่ที่บ้านเกิดของฉัน there are ปฏิเสธ there aren't any pubs in my hometown บ้านเกิดของไอ้ไม่มีผับไม่มีที่เป็นbar and pub ไม่มี there aren't คำถาม are there any universities in your hometown มีมหาวิทยาลัยมีไหมอยู่ใน hometown okay so เวลาอยู่พูดต้องมี there is there are there isn't there aren't is there are there this way you describe about your hometown บอก your hometown เป็นแบบไหนมีอะไรบ้างอยู่ใน hometown okay ต่อไป now your hometown เป็นแบบไหนเป็น very very ไฮโซไหม very very เป็นไฮโซรู้จักใช่ไหมเป็น a lot of things are there or is it a small hometown like some villages are very very high tech they have got so many things inside like in your hometown maybe you have a gym ออกกำลังกาย exercise มี gym in your hometown maybe you have a swimming pool มีสระว่ายน้ำsome hometowns even have a restaurant มีที่เป็นกินข้าวได้นะ so some hometowns are small some hometowns are very big with all the facilities มีอำนวยสะดวกมีอยู่ที่นู่นเลยไม่ต้องออกไปเลย you have a gym ออกกำลังกาย you have a badminton court maybe a tennis court เล่นแบดมินตันได้เล่นเทนนิสได้ you have a mini mart inside okay you have a badminton court tennis court mini mart you have a gym ออกกำลังกาย you have a restaurant okay now some hometowns have a small shop เป็นเล็กๆร้านเป็นเกี่ยวกับพ่อแม่เปิดให้ไข่เป๊ปซี่มีขนมเล่อะไรเป็นเล็กๆกินได้ซื้อได้ไอศครีมอันนี้เรียกว่า corner store เป็น very very small อันนี้เป็น business ของครอบครัวของ family พอไปทำงานแม่ไม่ได้ทำอะไร so she เปิดให้เป๊ปซี่ให้เป๊ปโค้ก so เด็กๆเป็นวิ่งไปแล้วก็ซื้อได้โอเคอันนี้ก็มีอันนี้เรียกว่า corner store ก็ได้ we have a small corner store เป็นร้านเล็กๆ understand okay now nowadays ปัจจุบัน they have big huge villages very very big villages in one village maybe 100-200 houses inside one village and people go there you have a security guard now you have got to tell when I tell you come to my hometown I live in Pruxaville okay now supposing you come to my house at my Pruxaville hometown though I have to tell you okay there will be a guard มีป้อมยามมี guard เข้าไปทุกคนไม่ได้ถ้า you มีสติ๊กเกอร์ไปได้ or you ต้องมี card ต้องสแกน your card แล้วก็เปิดประตูได้ถ้าไม่มี card เข้าไปไม่ได้ so supposing Brian ไปเยี่ยมไปบ้านของ you go to your house you ต้องบอกมี Brian บ้านของIมียามนะ I have a guard so call me when you come โทรฉันนะเพราะว่าฉันมารับอยู่เพราะว่าอยู่เข้าไปไม่ได้หรือมีอีก option หนึ่ง when I go to the guard I show my card my บัตรประชาชนให้ my card and take the card okay ไปได้
So you got to tell your friend, okay, my house is in Pruxaville. My house is in Salaya village. Okay, when you come to my village, please give your ID card to the guard, and the guard will open the gate and come to my house. My house is in Soy 100/2. My house number is 64/84. Okay. Now, when I go to your village or when I go into your hometown, it's not a straight ซอยไม่ใช่ซอยตรงต้องเข้าไปซอยแล้วก็มีเลี้ยวซ้ายแล้วก็มีเลี้ยวขวาแล้วก็อยู่ที่ตรงไปแล้วก็สายมือ like that. There are directions. So you say, when you come to my hometown, okay, first give your ID card to the guard. The guard will give you a visitor's pass ให้ you pass ของ visitor. Then you drive straight on ตรงไป okay, and turn left at ซอย 1001 เลี้ยวซ้าย go straight on and turn right ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาอีกหนึ่ง and my house is 64/84 on your left เข้าใจไหมครับตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปอีก and after that บ้านหมายเลข 64/64/84 อยู่ที่ซ้ายมือหรือขวามือ and then you say แล้วก็ต้องบอกอีกหนึ่งด้วยอีกหนึ่งอธิบายก็ได้บ้านของฉันสีฟ้าบ้านของฉันสีขาว or มีต้นไม้หน้าบ้าน understand okay so you got to easy when you tell something how do I come to your house well I live in Salaya village when you come to my village please give your card to the guard the guard will give you a visitor's pass go straight in and turn left and then turn right go straight on my house is on the left my house number is 64/84 my house number is 64/84 it's a blue house with flowers in front of it บ้านสีฟ้าแล้วก็มีดอกไม้ด้วยIt's easy. So when you talk about your hometown, you should be able to give clear explanations how to go ไปได้อย่างไร Now, sometimes some hometowns are very, very big. Very, very big means very muban, very big one. And after you go back home, okay, the guard, you have to sign the visitor's pass that you know him. And then your friend will go back to the guard, give the visitor's pass, take his ID card and drive away. So now every village has tight security. Anybody cannot go in and go out. ใครก็ไปเข้าไม่ได้ออกไปไม่ได้ It's very, very secure. So your hometown is now some hometowns are 10 years old. So you got to say my hometown is pretty old. mean hometown ของฉันเป็นประมาณ10 ปีแล้วนะ mean แก่ it's very old some hometowns are very well set up my hometown is beautiful สวยมาก my hometown is run down mean สีตกแล้วก็ไม่สวย because it's แก่แล้ว it's very old แล้วอายุมากกว่าแล้ว so you say my hometown is very old my hometown is new my hometown is okay my hometown is noisyบางครั้ง your hometown ติดถนน and then มี the motorcycle the car and the รถพยาบาลไปเสียงดังมาก so my hometown is noisy หลายอย่างมี adjective หลายอย่าง my hometown is polluted like some hometown ติดกันบริษัทติดกัน factory โรงงานเต็มเลย and smoke come out so my hometown is very very polluted oh my hometown has got natural view like my hometown ของฉันเป็นธรรมชาติ have trees and have flowers and it's near the mountains and it's so beautiful
my hometown is expensive means supposing บ้านเป็น7 ล้าน 8 ล้าน oh it's expensive my hometown is cheap ไม่แพงเป็น so โอเคใช้ได้โอเคต่อไป you describe your house บอกอธิบายบ้านเป็นแบบไหนโอเค your house เป็นแบบไหน my house is a townhouse townhouse คืออะไรเป็นติดกัน you know townhouse หมู่บ้าน my house is a detached house ไม่ติดกัน means have a wall have a garden my house is a single house ทีเดียวบ้านอีกหนึ่งเป็นนู่นเลย very far away my house has got 2 floors บ้านของฉันมีบ้านของIมี2 ชั้นโอเค then ต่อไปอธิบายบ้าน explain the house I have 3 bedrooms 3 ห้องนอน 2 toilets 2 ห้องน้ำ upstairs and downstairs ข้างบนกับข้างล่าง okay so again my house has 2 floors 2 ชั้น supposing มีบ้านมี3 ชั้น my house has 3 floors okay my house has got 2 toilets 3 bedrooms a living room ห้องรับแขก a kitchen ห้องครัว had a storeroom ห้องเก็บของ a prayer room ห้องไหว้ I have a kitchen มีห้องครัว and I have a garden มี garden ปลูกดอกไม้ปลูกมะม่วง or banana ปลูกได้ I have a little garden I have a fountain คืออะไรน้ำพุ fountain at the corner I have some fish in the fountain ฉันมีเลี้ยงปลาด้วย I have 2 dogs in my house มีสุนัข 2 so when you talk about your hometown you must be very clear about what is your hometown about it has got then you also tell about your hometown what kind of food is sold in your hometown see in Thailand we have 4 parts of Thailand okay Thailand is divided into 4 the northeast the north the central the south okay now each area of Thailand has got different food like for example you go to Nan province okay you go to Nan okay there the food is different like they eat worms non yes it's funny yeah, they eat they eat worms it's true they have you go to the market and you can see different kinds of worms being sold it's their food okay you go to Phayao and they have a special dish called kung ten like there are shrimps that jump inside that thing now this food you won't find it in another place or you go say to another part of Thailand like you go to the northeastern part of Thailand they eat sticky rice and lap mu or khao niao som tam okay these are the people of the northeastern part of Thailand you go to to Narathiwat Yala and they eat the yellow rice with masaman okay that's their food so each area has a local food and each local food has got a local name so you got to know which food is sold in which part of the world which part of Thailand tamarind makam รู้จักไหมnow there are 2 kinds of tamarinds in Thailand the one that is sold in Bangkok and in the northeastern region is sour pio but if you go to Phetchabun you get the sweet tamarind เป็นมะขามหวานso my hometown is famous for sweet tamarind เข้าใจใช่ไหม so บ้านของฉันเป็นบ้านเกิดของฉันเป็นมะขามเป็นหวาน or for example durian is very famous in the sweet durian is in Rayong so you say my hometown is famous for durian or my hometown is famous for rambutans or my hometown is famous for lychee or lynchees
Or my hometown is famous for jackfruits. So each part of Thailand has its special fruits, has its special food, has its special ways. You understand? Like Songkran is celebrated in the whole of Thailand. But there are some parts of places where there are special festivals which are not celebrated in Bangkok. Like for example, the Ratchapruk festival in Chiang Mai is not celebrated in Bangkok. Or for example, you go to Chiang Mai and Chiang Rai, you have the flower festival there, the flower display festival. So each hometown has got its own culture, has got its own food and dress habit. So you got to describe, you got to say, my hometown is famous for sausages, Saikrop. My hometown is famous for fish, like Pattaya, Hua Hin, seafood. So you got to tell your friend, my hometown is famous for this one. My hometown is famous for this, and my hometown is famous for that. So every place that people come from have a very special thing in their lives. They have something very special that is not found in another place. So you should be proud of your hometown. You can't say, oh, I come from a small area. No, it's a home, and that's where you were born. You shouldn't feel that, oh, my house is very small, I'm not very happy with it. That doesn't matter. The problem is, when you describe a hometown, you describe it in a different way. Then, supposing you say, my hometown has got beautiful architecture. Like for example, you go to Sukhothai or Ayutthaya, they have got old temples, old ruins. So my hometown is famous for old temples. Okay? If you go to Phuket or Phang Nga or Lanta Island, then those people will say, my hometown is famous for is famous for corals. You know corals, right? I'm not very sure about the word, but I think they say pakalang or something like that. Pakalang? I'm not sure. Maybe I'm wrong. It's the beautiful things under the sea. You know, you go snorkeling and you go and see them under the sea. Maybe I'm saying the word wrong because I just heard that word today. And they said reefs and corals are called pakalang or pakalang, something like that. I'm sorry if I'm wrong about it. But it's something to do with snorkeling. You put the snorkelers and you go down and you can see the beautiful corals. So my hometown is famous for corals and snorkeling. So my hometown is beautiful for mountains. You go up the mountain and you can see the beautiful view. You can see the clouds and the temperature. It's zero pollution. It's beautiful weather. Understand? So each hometown has got a unique feature. So when I talk about hometown, we say, my hometown has got this, my hometown has got this. So what is the question you ask? You ask, where is your hometown? Where were you born? Where do you come from? Bangkok is a hometown. Bangkok is a place where there's overcrowding. Too many people live in Bangkok. Why? Because people come here for jobs. They come to work. My hometown has got serious pollution. It's bad. Or my hometown is very expensive. The cost of living is very, very high. Okay, so it's got to say, my hometown ทุกอย่างเป็นแพงมากเพราะว่าเป็น tourist spot. So everything is expensive. My hometown has a local market. Hometown ของฉันใกล้ๆของฉันมีตลาดนัดไม่ต้องเดินไกลมากเดินแป๊บเดียวก็ถึงตลาดนัดแล้ว Or you say my hometown is a rat race, means very, very quickly people are going very, very fast about their work. They are so busy about their work. So it's called a rat race. Means people are going here, there, this way, that way. They have no time for one another.
so it's called a rat race. Or you can say my hometown is in the outskirts, means far away from Bangkok. You got to drive and go there very, very far away. Or you can say my hometown is very quiet, Niap Chang. My hometown is peaceful. My hometown is very nice. Then you can say my hometown is very historical. Like as I gave you an example, Sukhothai, Ayutthaya, these are historical towns because they used to be once upon a time the capitals of Thailand. Ayutthaya, Sukhothai เคยเป็นเมืองหลวงใช่ไหม so Sukhothai, Ayutthaya มีเป็นโบราณมีเยอะ a lot. My hometown the traffic is always bad. My hometown เป็นรถติดมากไปไหนก็ไม่ได้ต้องคิดก่อนไปไหมหรือไม่ไปหรือซื้อเฮลิคอปเตอร์ buy a helicopter and fly over it. Understood? Then my hometown is very relaxed, very ใจเย็นๆ means if you are very tired go there you can sleep and relax, nothing to worry. Or my hometown is very very dull means ไม่มีอะไรทำน่าเบื่ออะไรไม่รู้ไปไหนกันหมดไปไหนก็ไม่ได้ There's no supermarket, there's no movie, there's no market, there's nothing to go. Just sit down at home, watch TV, play games, walk around and go to sleep. That is also not very good because it's boring, You don't know what to do, how to manage my time, how to kill my time, how to manage it. I don't know how to do it. Then you can say my hometown doesn't have any bus. My hometown doesn't have public transport. Means บ้านเกิดของไงไม่มีบัสไม่มีซ่องแถวไม่มีรถไฟไม่มี MRT ไม่มีอะไรเลยต้องมีรถส่วนตัว I got to drive my car ต้องมีรถด้วยถ้ารถไม่มีไปไหนก็ไม่ได้ so you got to say my hometown has no public transport. I don't have a bus, I don't have an MRT, a BTS, a Songtel, a taxi. No, I need my own car. I should have my personal car to drive myself out. All right. Now, sometimes some people live in the klongs. They live in boat houses. Boat houses mean บ้านบนเรือ on the boat. So my hometown is full of houses on boats, like Kashmir, houses on boats. ดำเนินสะดวก ดำเนินสะดวก and Donwai. These are places where people live on boats. They eat, they sleep, they cook, they do everything on the boat. Though it goes shaking, it's good. You can get good sleep because it's like a cradle rocking. So you can just sleep on the boat. So you have to describe your hometown in different ways. What kind of a hometown do you have? And each hometown is different. Each hometown is unique. It's very special. It may be not special to you, but to me it's my home. And I love my home. All right. Next one. My hometown is in the heart of the city. Means at the center, right in Bangkok. In the heart of the city. And it's good, it's convenient สะดวกสบายเพราะว่าออกบ้านมี BTS ออกบ้านมีแท็กซี่ออกบ้านมี MRT ออกบ้านมีบัสแป๊บเดียวไม่ต้องเสียเวลา so my hometown is in the heart of the city. It's also good. Why? Because you can go anywhere, travel, commute very easily. But the disadvantage, not a good point about it, is that you are infected with pollution. You can't breathe. You can't keep your door open. You can't sit outside and enjoy fresh air. It's all full of smoke and dust and noise and pollution. So you can't do anything else. Understand? So being in a congested area and being in a province where it's quiet, both have got their advantages and disadvantages too. Me good and bad about both. So when you invest in a house, when you อยากซื้อบ้าน in a home
and you want to make it a hometown, you got to look at your good and bad sides of the hometown. มีรถติดไหมมีตลาดมีไหมสะดวกสบายอะไรมีไหม You want to see those things. Just because, oh, it's cheap, ถูกซื้อไม่ได้ because after that you can't throw the house away. ทิ้งบ้านไม่ได้ then you got to be there. Then you got to cook and do everything by yourself, otherwise you aren't making it. Understood? So your hometown, you should be very, very careful about what you do about your hometown. How do you select it? What do you do about it? So supposing you ask a friend, you say, how is your hometown? And then you say, where is your business located? Means your ธุรกิจอยู่ที่ไหน where? Oh, my business is in เลียบคลองทวีวัฒนา road. Understood? Okay. Then, what is the name of your hometown? So when you ask questions, you say, number one, where is your hometown located? Number two, where is your hometown located? Okay. Then, what is your business like? Mean ธุรกิจแบบไหน What special about your hometown? มี hometown มีพิเศษมีอะไรบ้างไหม Is it easy to travel? เดินทางง่ายๆไหม Is it easy to travel to your hometown? Or you have to waste your time เสียเวลา stuck in traffic or no traffic, no public transport unless you have your own car. Understood นะครับ Do you understand? So when you talk about your hometown, you got to be very careful about explain where is your hometown, how does it look like, is it a 2-floor house, what color is it, and then what do you like to do in your hometown? Do you sleep? Do you relax? Or what do you do? What do you do in your hometown? What are the good points? What are the advantages and disadvantages of your hometown? บ้านเกิดมี advantage แล้วก็ disadvantage มีไหม And then you say yes. My advantage is it is in a natural area. The disadvantage is it's so far away, the traffic is bad. All right? So I think I'm almost through part of the hometown I finished. And if you have any questions and if you want any help, please don't forget to call 0823 926 266. Okay, that's my mobile phone number. My name is I'm Achan Brian and I'm a lecturer at Bangkok Thonburi University International Building. My university is very, very big and very, very popular. There are lots and lots of activities and things to be done at our university. So any of you still who wish to study or continue their further studies, you come to Bangkok Thonburi University. It's a nice place and very beautiful place. You will enjoy yourself. All right? So I think I will say goodbye to you, and I hope you enjoyed my class. If you don't understand something, please call, and I'll be very willing to help you. I have no problems whatsoever. So I will see you again for next time with another unit. And all those of you who are at home or outside, if you are at home, it's okay, but if you are outside, drive carefully, drive slowly. Don't worry even if it's a few minutes late, but be careful, be safe, and thank you so much for being with me on today's air. Goodbye and have a nice day.
เมื่อคุณมีเป้าหมายที่จะเรียนสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีพร้อมที่จะทำให้คุณเรียนและทำงานไปด้วยได้ทั้งงานและความรู้ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเรียนไม่กระทบงานประจำเรียนได้ทุกสถานที่เรียนได้ทุกเวลาเข้าดูเทปการสอนฟังการบรรยายทำแบบฝึกหัดรับผลคะแนนเพียงเท่านี้คุณก็พร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จให้เราสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเปิดรับสมัครแล้ววันนี้ 02 800 6800 5